Dak ado samba, Mak. Kantang sado cieknyo. Pi awak baliak rayo dari kampuang, libur panjang. Alun sempat Amak ka dapua lai dah. Makan se lah tu dulu. Itu mah kalau Amak nasi putiah jo kantang goreng, masa nak makan kah? Eh, ka makan ang dak? Banyak carito ang. Iyolah. Paruik dia litak. Paruik litak ko lamakan sado biaso. Tampah Japang digoreng lamak ko mah. Eh, amba tu raso mak ah. Lalu sambal-sambal agak sakatiak kah? Kuah, ndak usah banyak carito. Rasonyo asa maneh, mode sambal Thailand. Ah, jak tadi lah, Mak. Cubo lah. Yolah, Mak, Mak. Raso hidangan Thailand bana raso, eh. Ado asa manih, rawit segar. Nah, mangga taraso bana lah. Bisuak agak banyak, Mak, bali sambal, Mak. Eh, ang balai se lah sorang, sambal Indofood tu. Nyo ado tigo varian lai nah, ang rasoan se raso beko. Ado sambal Indofood pedas, ado sambal Indofood ekstra pedas, ado sambal Indofood pedas dahsyat. Eh, mantap lah, Mak, kalau banyak varian macam tu, Mak. Ado ayam, Mak? Tapi cak Mak lumbek sambal lah dah. Iko khusus tu den, mah. Eh, mintak den siak, Mak, nak nio lah ayam lah.